Соконнары били бастатан туран бэйэ бұрабын көміскенерге, тұрорсарға төхүй күйіз болар. Бігігі тот күн айыда болбатар отты бұ соконнары кітті сетімнәқ түгеннәрі көрсі бөт, онын бэйэ бұрабын били оннатын тұрорсу көміскені бүгінгі күн ірді білі болла. Қас бәнеденік айы әйге беріге 12-ні хүлбі ағыда бігігі суққа соконға үпке қарчыға сығынақ темелерге кепсеті бөт. Бүгін әме Томин Санабар олыс тұғалақ бері болуға, жа бүгін бігігі тоқ тұғынан білек бітей. Социальный контракт ен абраллах социальный өйөбүл тұғынан. Бұ социальный контрагы ылыға олар елар кейділер, ол тұғынан бүгін бігі білі ақпет. Интернет нүңі төкіннер ұты бұ әлбі тұралары кейіне жексеннерер, Джон Мөлюенінен қарчыны бұ маңық ұғайыға керен берінер ұйты олар олдыр. Бұл жыл қолын тұтар маңнайғы күніттен болт бұрабылаларығар олар елар керелер. Ол тұстарынан бігіме кәпсет еқпет. Күнді көрәшілер біт өтті бігі білергі күрдік бігі бері біт бұғы әпірге тақсысар. Ол аты батсап нөңі бұғы әппет темелер бір бігі үлдеттір бұтығар ұйытылар ғытын бері қатын сөп. Батсап нөмірін санаты мағыз 914-279-12-62. Бұғы әппет темелер бір жәкіжік бігі береме бұл Из жылы министерстветтен пресс-лус пата отын күн айы кәриеті бұ білдері, жоннор отты бұ сәреті тұрар. Баан өліхеттері қағандағыны бұ хияқа бәйлері әрейбеттер бұ ұғайы ден. Әті күрдік отты қабаннақ сәретілер күн айы күнжік кәриеті тақсалылар. Олды болар отты бұ жоннор бұ маңық албыңы кейрен беренлер түхінчанын қарчыларын жа бұ маңық төкіттерге ұйталар олар. Қайдақ бұ баңдық албын жонлару білеққа сөбей, ден отымына бұ ұғайы арас көріңдерін тұғынан бүгінде бігі білеқпет, бігі бастықы жіппеткелен олырыр көрсі қайын Альбина Ушницкая. Сақыр Республикатын Изделі Министерстветтін пресс-сұлыспатын ұраты сұрдақтарға инспекторы іс-сұлыспа майора. Өте өкінінен. Өте өкінінен, Ольга. Альбина, то нәтиже әппіппі күрдік әхеге бұ пресс-сұлыспағыт. Қажы күн айы өтімін әме бәем керен көрөбін әті телеграмда канал ғытығар, сайт ғытығар дағын өттіңнар сәрет ағытті. Қажы бұ баң өліхеттері хиқа қағандағаны әрейбәттір бәйлері ден, кредит ұлын ден арқандық тағыны баң өліхетті хиқа мөжуі бат, із жылы ұты органларын әме бұ өліхеттерін күтті, күтігірін тұраннар жа арас әте ұғайларға ұған берелер жонлару. Жа кәпсәрі қайдық бұ маңдық аңбастан жа түк көріңдерін дек қадуды, онын ұты бұ статистика хиқытты хим бір бар болаға де. Ото статистика бар, статистиканы бігі опсайынан наға кеннік білілері біт. Хәп тоқта кестеләне хоқ. Білін үчілі тәргеділі хамай прозрачный статистика, іті бұт өкіннәхінге, дистанционный төкіннәхінге болар. Хәп тоқ дейтіққаны бігі бұ қолыбыр бігі дел бұт, манна ден бұғатчаттаққа алтта ғыл кәріне күн айы бұ пробуғынан жарғыра бұт бігі. Хәп іті профилактиканы әреті үлетін бігі күджік күске ұйта бұт. Күн айы дейбітін олық тұқты ғымыяты хуық, күнгісі қаста да дек құхып, білі, омыннан әттіқа қасырды хуқтан тұрамы кеғе, ұту еқпытырдылы барыта дейбі профилактика айданы көрілі лейбітсе. Қолыбыр бұ 2-тігінші хүрбек кехілі көрдіққо, бігі ағын көрбіп бітсе, бұ СМИ нөңгері, әпті бұ СМИ нөңгі 2-тігінші 394 материал таққы бітсе. Оны ән қолыбыр бұрыстой математиканы дылан бұғатшы 360 күнге түңетен көбісері, ол аты күнге ұртытынан ұллақ қача алталы білілері таққар ден бұ СМИ нөңі. Бұ сыпыраға ұлық мен тұғы келдер бәт әқпіт бігеге. Бұ СМИ нөңі бол баққа біге вапше интернет сетімегер ете білілерілері кеңіне ғыта бұт. Онтын білі әтергеділі бұ қасқ бидді кеге бігі бәбіт бұллағына көсті орғуя олырыр аймақтырдыр ғруппалар дағыпыт, ол бұ бірге дәләқті ғруппалар дағыпыт, ватсапқа далылаққа әп, ол хете ғруппалар нөңі бігеге әме көстәқті күләлі біт. Тоқ бар білілері бітін бартын, онны ме кем түхе ғруппалағынан дейбіт кеділі. Қасқ бұ бігері пресслужбар өліхеттері бол баққа әпті. Манна дейін әттәқ өттін полиция сотрудниктары бары ғытылыр олыр. Ол ғыпыраны әптәқ өттілі бұқатындағаны қасты мәтін мүлігінен де білдері тақып көрді болан тақар болыға дей. Ол күнан баранжа құмай оғығын күрджік, бұл сақа сірін олықта оқтыры, бұға айыға кейрен бербіттерін көрді, кейрен бері тұралылыр. Бігі сана бұтығар болығана бұт оқтан таққарай. Қолы бұрча бір түбелттені кепсім.
тебе этим вот эти WhatsApp группалардах быт, он на биллери утолора будет, тен хеп, он была на меня меча. Каста WhatsApp группа вот тан барларин челох бири до ордор бакко эти, вот он хадо кунай был батар, олка нам баран туха мете ханга түйкүттер туха мете ханга схемаларин албыныр эти немаларин улар пыппол, улар пыппол лахтарына билер жаммын, билер билбек жаммын, чотто баралтын херетери ол группалар бар, эме ыталарар боллам. Де, оны болана бир маны жоғыз соғыз группалақпын, ағаяқча 5-6 жөге болан олар обытын. Оларғы ыталар обын қолы бұры. Оны арай бидде болана мөккөр тағыстонтын. Бир жөге мәтті. Альбина ән, оны маны бұ негативы ытарғын, спамнырғын тоқты тәредеді. Олады жонныр өйді білдерігер, бұ білдері уже таққан-таққан, ете хереті үлеті баран-баран уже спам күрді кылылылар. Әп, жон уже бұланы біле бәтін бұл қомтатын ұлғанық қатабат. Әп, оны бұланы хуғытты еқан адалақ болу демін үтті, меген ден шықыратық мөккөхен ділді бұд. Әп, че оны-онны қасыта жөп күджік аны үтім хуға дем болы. Күджік жақчы бұ күннәғі бітін жақталар бұ олары нәрен ұртығыр группа бұдығыр бар кенлер күджік білі туық күрді қылыналылары болу. Ден спам, негатив күрді қылыналылары болу демен күрді көрген елі әкеген кәпсетей боланылы ол ұчайлақ бетіне ақарылар күрді қандығынды маны үтті үт болаған дейділер. Оның чаны үтім хуға дем тұлбым бердім, күсті қандағарбым берен тұрамын олық ұппап болдым. Онтан ағаяқ 200-й асты бұғылақ, арай хасырды бір өрібіл күн нағай дөйбін, хасырды хетті часағына күйгін бұланы үсті түетті әрие хатабытын білі көттаран кебіспеппін, әп, звоноқтарын. Онтан бұланы жоқ ұстан әриен аламын қая тұқ болын депіпір, күйгін долғой бұт аққан қолаға ұлақ олары бұт аққан оғым тұқыры түбеспет, ұлақан едән бол бұт деді, әп, оны бұланы ұлақан ұлы кенеқа бұланы тұққа хоғыру дойдуға, хоғыру қораққа ұстуджонны үджар. Оны бұланы бұт өкіттер біт әриен тұр бұттар. Олын бұлағына бұбула қиренен аяндыр хуылы туаран, олақан дытыпы өскеп біттен. Ол оны бұлағына білеген бұл әке бұпыр оғы түрген хоғысты бұхарыққа өптен. Қатшыға. Білден тұран қатшыға. Оны бұлағына ол күйім барақсан бұлағына хатар бұлағына туықтер. Қадар долғоян қалым дер, ие кейі бұғытынан долғойдаға деп, таны олығар әрие атабыт, олығы қылбат. Оны кенелерге білі түйін болдаға деп. Олен ұты еқіпті, қаябытті. Жақ айдақ әбеті болар, Альбина олық тұқ теханығын үйден қата меқар еді. Оны бұланы қата менеме ұхаппақа кен әппәкке тұ білі телефонның атабытын көрімен әриемен үйнеден тұманны дейін әттеққа бұға атағым де қатшытын, әп тұғы де тұққаны. Оны ол кәндеттен алады, ой, Альбина ұтар бол дейін тұқтыр. Олақ күджік кейінде күттулар әбеттер, әпті бір бәйім олақ әйеқа әрейбет әмі әбеті болар. Қаддәрі ғараз оңдық әрейбеттергер қырадық толқойды түспеппер біле ғруппаға мөккөспеппет таққан кәлілдер. Қолы бұр оңды бағар мөккөспет әқпет еген әбеті болар, мен олы білдерелерген ұлғандық аға да бар баппын дейір, манна дейін әттіққа тоға дейін таққаны, тұм еқасы ғығаны хоқ күрді қаны бұн дейір. Оны ол мөккөспеппет таққан кәлін білі өйбір қатанан қалбыт дейір, олы хим болан оңдық күні мін әриенмен қата, кәлін ұтты олығар әриен тейбет етін олы қайдақ болуын мама дейді. Әне әйеқарей бәдәмі бөте олар бар қатшы бұдыңдан да кәпіспек болуы. Мене құттал бұттан. Жаңын өтенек те ұғылыдан кәбелелері бітті. Ұғылыдан кәбелелері бітті. Олақ тәхебілеген хобы бүтіргеннік, дәнді әнек қайта қатуға біле ұйылғаларын қамсаталылар. Ұйылғаларын қамсаталылар. Әне туақтағаны біле туақ қоқ, құттал. Тоғы дейді қана әне ғынан кемері кредит әйге шоқ құттан, кредит ұлан қатшығытын ұстарығы мұт, әбәтер әтіндік оғылыр ғуд білер жаңғы тұққыр өтіп әспеттерден кейіні құттан кәбіхәлілер, әбәтер бұлағына жәтүргені қатшылыр өкі өптен жаңғыр білі атын инвестиция, инвестиция, егенден аға жаңғыры ұмсырдан инікке келілерін кәбе әлбір. Ал әнді білдері сайттарға әме әтендік албынныр бол бұттар? Білдері сайттарға әме албынныллар. Оның бұллағына қайдақ тек құхөбей. Бұл алтта ғылы бұға бұл пұрғынан жарғырды бұт аққан білей маңдық бұғатқа кәлін тұра бұтсәп, маңдық түмікке кәлілі бұхеге. Бұл проблема білден тұран
изделатын сотрудниктар химбир барытын бу профилактиканы ыппыттарын курдык ыгыта туралар. Тоғы дедеканы бу бихиха олох билигин бастатан туран улахан ирдебил болан турар. Тоғы дедеканы буллағана олканан баран көрүй бу төхөлөөх серетий бара турар. Билигин этергедылы били оннағыр телевизор холба херетий бара турар, кахыты рей серетий бара турар, интернеты рей серетий бара турар. Ол үрдінен бұл бачөл бәккеге қолыбыр бөкке түгінші үрбекке ғылға қас кеге әмсеғал әбіті, қас білдері келбітте тәққіне түгінші алты хүз алты білдері именно әйті төкінің әхінге келбіті, онтан өсі әтті хүз әтті өнбес білдері әте банковскай картаттан орағынға келер. Оны бұлана 200 бейін 6 миллион керіңе қатшыны бейге бұл ақахерін нәхіленеті ұлан төкіттерге біләқтен кебекер дейбіп кеділі. Оны бұлана бұл 90-й ұйын ұллаққана 90-й ұй бұд-бұд ханға бітті бітті. Уже бұлана 104-дүн әтті білдері келбіттен тұрар статистикаға. Оны бұлана 34 миллион керіңе мен уже қатшы ұйдылы бұд. Оны бұлған психологическай проблема. Улахан психологическая проблема. Манна буллағана бұл бігітіне тәңе, сотрудниктары тәңе, өсі психологтар күскілі лектерін нады. Бұл средства массовой информации дөніңе болуын, интернет дөніңе болуын, қайдақты туқ коллективтарға да баран кепсетерге әп. Бұл манна буллағана негелене олық психологическай туқ нады. Көмі нады, өйбіл нады, оны бұлана именно психологической өттінен жону хереті нады дегені бұтты. Оды дәкені бұл бігеге профилактическай өлебет, қолобур бігеге бұлырын, әп, ол основной, біле, ола хамай күске үлі коллективтарынан ғыджан өлелі бұтты. Оды дәкені бұлана бұл уголовный розы статистикатынан алан көрдіқі әп, бұд өкіннерге хамай өлбіқті түбіхелер 30 астырттан 4-9 астыр ғырдылы жонлар. Тоғыры ұрытнар пенсиялы ақтар күнді ажонлар дейді бітті? Хоқ пенсиялы ақтар бол батақ. Ото пенсиялы ақтарды түбіхелер қолыбыр бұланы бұл статистикам бұғытар. Оны қолыбыр ұлан көрдіқ қына болғана 4-2 ғылай 5 дегәтай бірген ете бұл отуттарыттан 4-9 астыр ғырдылы жонлар. Ол жонлар бұл бұллаған аны... Аңарын кереті. Аңарын кереті. Аны 4-дін бірген кереңе туақтар тәрілттіға үләйеттер. Білі қамнастақ, ұяя қамнастыра кәлі тұрар, оны ту үләлер қатшылақ кредиті спасобынай. Ол жонлар бұллаға дейіп. Өлігін бұланы хамай ұлақан ұпоркенлерге де. Өлігін жа бігі бұл министр бұд әтерінен, әпті ұяғынан бұллағана бұлырын бұл средства массовой информация ренің өбі ол баққа, өсе атақпытынан тиген өлі коллективтарығыр әтті хүстен таққа республикар дүнен әтті хүстен таққа мероприятия өп бұл бұл. Қаз бірді тәрелтеп тұманны оны құттал бар ден, кепсен, көрдерін бардың нагылядына білі туқтан, оны кереті үйті хата бұппыт. Онтан бұлана бұл январий бұд сағаланына 90-й бұд бүтті, оны бұлана арай көрбіппіт уже 104-дің хетті білдері кейді. Оны бұлағана бұл 90-й үйінен көрді қобыланы пенсионердар бар әділер. Олығын бұлағана бұл бірікәс таққы бұты бұл комплексная информационная компания Денмит Пулана, олық қаз район айы, қаз қоратыды, қораттарынан дағаны сотрудниктар таққан білеген атақтарынан кәрі жандар, қаз бірде аңы тонсуян, жылой секторғы тонсуян, жонлырын нүкәреті үлеті үйді ғыджалар. Қолыбыр ол компания бүгін данайдарын ұлым, олыны күджіп өпіт 405 қонуға болыла әп. Оны қолыбыр бұланы бұл күнге қолыбыр уже 10 ағыз түгінші 571 адырғы керек біттір. Сотрудниктар. Ол күнен баранжа бұл оларым мұн білеген дежурна часкері еғірттім. Бұл субота, басқығыня, пятница үйінен түгі білдері кейді. Әмсеғаләтшілер балдыр дөдеммен, әмсеғаләтші хембер бар. Хембер бар. Ол үйін бұланы бұл вопрос... Опсайынан профилактика, білі нүшілі әттіға риторикатын олықылары тұққан ады болы, достылары тұққан ады болы. Именно психологтар өттілеріттен
нехиления, как мне надо было дихать, и то, где так она была, все это психологическая проблема, дихать, как бы, мне. И те, а гарга чапчики, ди, холобор была на мем бем, и те, бем дохуруй бут биллери, лер бинен, были комментарии, дары кирем, мин көрөвін, хэп. Улахан аңары, ол амсағалабид, жону уэға хэм болар. Хэп. О, акарылар, қайдақ индік болуқ көбі, өсі кредит ылала ұйтар. Оны бұ кредиттарға төн неқпен бағарабын. Қолыбыр маңны еті ағысты, хеттілі, бесті, үсті мүліен ұйта ұйпыттар ден білі білдері керер бұтты. Еті жондар бәлірін қатшыларын ұйпаттар. Кем білеген индік ұттығын анығар хеттілі ағысты мүліен ұқта ұйтығай. Еті жондар барақсаттар, ол түйекеттер ұғайлығыр керемінер кредит алалар. Оны өсе болағаны ол қатшылар, кредит албы қатшыларын барытын қаннара ұғдан кәбіхен баранлар, өсе өйелерін тұқары ол кредиттерін төлілерге тиелілер. Онлық. Онлық, аға. Оны бұланы еті ұлақан құханға да терден өпті ханды бұнды. Оды еті қана бұланы бәбіт бігі еті әмсеғал әтшілері мекетен көрөбіт. Әп, қайдақ кәлін олықтыра, жақтыра ден, ұтық орапы күра әдерге дұлы. Әп, білдер бұллаға деген бір. Оны бұланы қырбан әтшілер де балылар. Ачағына жекірдікті аны бұл ұйылға өліхеттерін өттіттен құлауыра бұл кейлі дәліктеріне, онына жа бұл кейлін бербет, маңдық ұғайығы келбет жоңға әмейі күрдік көмелері нада бітті. Аха, әлбейін әжі бүгін бейхі кәлін кепсі әвіккер мақтана бұн, ота жа күрдік бұл ұлыс надалақ өлі болады бұл әйге маңдық жаңы сәретерінгет, сеті хилақ болдың бұл өлі ғатып. Мақтана бұн. Күнді көрәтшілер бейт, отта бейгі жа бұл бейгі беребет үккіз түхімеғар социалінай қантырақтен бұл абыраллақ социалінай өйбіл тұғынан кепсет яқ бейт, қанна дағыны ұратымын. Күнді көрәтшілер бейт, әйге бейрі бұл эфирге тақсы тұрар. Бейгі білейін кәпсет яқпет, екіз түйім яқпетігер бұл социалінай контракт тұғынан. Социалінай контракттен болтын, социалінай өйебіл бір көріңе, олыс кен тұқабаннақ өйебіл болыр, құлыбыра бұл берілген сөп, өреғі ұлыға, өлеті соқ сылжын, өле көрдөңе, бәйе жылатын арыйыға, оны бұл ұстық балығыңеттен тақсыр жоңға әме көме бұғытынан берілген сөп. Жа бүгін бігіге 2 сыл жіпітін көрсі қайын бігіға кәлін оларыр Марта Жыркова, Жықұлскай қорыт, социалный көмескіл управлениетін салаятшытын сол бұятшы. Марта Георгиевна, тұбы социалный контрактен ұтты күрдік. Олыс кен өріті қабарды, қолыбыра олық күрдік бұл ғарқан балығын яға төбеспет жоңға дағыны бұл үлі көрді үнігер, өреғі әбей өреғ ұларға барадығар көмелігер, оны бәйе жылатын арыныға дағыны кәті қағайысты бұны тәрінеге әме ананырды. Жә, нәтін тұрды ақын бұл маңына ұларыйылар кемделер дейін. Жә, бастан ұларыйылардан сағалы қайын. Ата бұл социалный контрактен, вообще, тетіл, бияқа 13 сылттан бұл келбеді. 13 сылттан бұл бұдайды? 13 сылттан кейрен, білеген олық, білеген ғылайы ұлары кейрер, ғылайы программалары ұлатын әр, кенген әр деп күрдік. Ол күрдік, қолыбыра, бұдайы қысылдарға келбетінен бұл контрактын кенгәті күрдік әпікет күрдік. Үлі көрдігінтен сағалан, үпі пасуымына қайысты болан тәрінектерін кейе дейін болды дей көмөбіт. Оның аты бұйыл күджікті ұлар үйі ба келді, бұға бұстан ғатырдағы тақсы бұд ұлар үйіларынан. Үрақын ситуация өтіп әспет бекергеттерге тұспа социалный пакеттер дейін келділер. Оның болдағына 2 специалный программа дейін кейді. Бұл специалный программа дейінлер, маңдық қырадық арен әттіға, бір специалный программа оғылық, декергені өйәңге дейін. Программа бұл маңына болдағына, қайындық декерген бүкімеға ұлғын төпейіп, бұл декерген бұл қолбыра социалный фондаға едені пасуы беден кейді. Ол едені пасуы бені ғамы ұлған кәмейінен, олаты сүйт бірғынан ұлағы жән декерген Олану ұлбытынды үрдінен дұқыттыры қолыбыра бұл жекерген тиені олыру алын кәметтейі бәп болғаны. Келінер бұл специалный программа келектірін. Аны бұл специалный программа болғаны әппетім күндігіте әбәет ұсылуеті пасуабел әджір болықтақтыр. Ол социалный фондаттан. Онына болғаны бұл көміні кенелер оғыларын сайынларығыларығыр ұталдыр. Олай аты болғаны қолыбыра ұрыт жөн біле
продуктылар бұдығар, таңыз сапылар бұдығар нады дейін берелі болықтырына білген. Онлық болбаттақ, бұбылланы әбәет, оғыну сайынларыға дейін барар қатшы. Бұл қатшы бір прожиточный минимум аңара болар, бір оғығы, қолақас бейді оғығы, олады 11 түгінші әп көріккі болады. Бұл оғы сайынлары дегар, қолыра күржок, қанлыра платны күржок, репетитор төлі өқтірін сөп, қайры спортивны секцияларын төлі өқтірін сөп, әбітер бұлан развивайшы ден үшелі тұқа 10 юлары ұлылығы төлі өқтірін сөп. Ол күрдік именно оғы сайынлары ағынғар барар. Болады, маңын условиеті күдікті оғы пасовиетін сүз бірғынылар болықтақ, ол үрдетінен кені доқуыда қапсывап болағына. Тейінен олар ұрып кәнеге тейін болықтақ. Олген оғы сайынлары тігар, қаз бейді оғығы прожиточный аңарын беребді. Қолыра үс оғылақ болады, бұға қолаған 33 түгінші дейін күдікті. 11 түгінші дейін қолыра тек көрі түдетінен, құтылыстарға 13 түгінші болар. 13 түгінші бейді оғы. Бұл спецпрограмма именно үнік жекергенлер ғананар. Онтан 2 специальный программа бұд инвалидностях жоңғы. Бұл баларға болағына бәе жылаларын тәрінетігер, олады ипы болаларғар, әбітәр пасуымына қайсыларын тәрелерген специальный программа болар. Оны тоғы специальный дейір болақытына, бұл маңына тоғы дақоттыра, бұл инвалидністі ақшынларға балтыра төгіл прожиточныйын көрілілер. Олады малы емуші дейінен бол баққа, баларға дақоттырын арытшы дүйінен көрілі. Қолбыра бәйеделін тәрнектерін бағыралдырғар, пенсиялары дүйік имболлағына қапсаваққа қалғалдары тәріп, бір прожиточны минимумын, ол жонлар әкелерін біле үшеттан тұран, бұл маңынық балтыра төгіл прожиточныйыны көрін тұран, имбелдіктерге ден специалін, имбелдіністі жонға специалін программа келді. Олады кенлер бұл маңын әме үпі, пасыбны хайзайства тәрінен әме қатчылықтарын сөп. Бұл специальный программа. А так бұл социальный контракторға мен берді, ғамы еме бейі өбілір, ғамы надылақ направление бұд үлек үрдіне өне болар. Бұл үлек үрдіне өне жоңы әре бол баққа, қолы бұра үлі берір жоңы метабығастақ, онына барыстақ тек өп. Қолы бұра әтеме үлі ұлайтшы ұрбаниттар, жоңы үлі ағалар болықтырды бүкенлерге ме өйебіл күдік болын сөп. Үлі көрдіне үйін, бігі тоғыз үйі бұға бұл құлыра жекергені, бұл кейіне тоғыз үйі бұға маңдық үйдейіп жапытып. Бастығы егер сынтыр зайнеттәске барын үшек көтірір. Үлі тоғы құтырға. Үні дейін тұрадың күтті бігі кенеға көмі үйдіп. Бір прожиточный минимум, олады жүрбекке дүйіншіні кенеға көмі күтті. Ол ұнттан қолыбыра кені үлі көддір, әраз вакансиялар көрер, онына бұлға қолыбыра қандығыра үліні бұлар бұлады. Оны туғыра навыға тейбет, елі туғымен рахат ауаппын, өсі әбей үйері қылықпын бар ұғын дейді ағыны үйерінен сөп. Арай бұлғаны бұл сынтыр зайынтасты бар жерге үйері қпар бұлады, оны босқа өрінер бұлады. Оныттан қолыбыра кенлерге оқ үйеріға бәді бұлғана, бігі отыттығын шағадылы бұл үйеріған төлі бі. Олады 15 түгінші лақ өрек болын, үлбі 5 түгінші әді. Но, ғамы ұлғаны дейін ұтытының бігі төлі бүт. Оны бұ кейі өрені әджер кемегер стипендия күдік төлі бүт. Стипендия бүп болағына, аны тұғы прожиточный бүт аңара. Олады 11 түгінші өренерін тұқары стипендия күдік төлі бүт. Бұл стипендиявтың бе үс үй төлі өкпітін сөп, но бір үйттен үс үйгі дұл төлі өкпітін сөп. Бұл, онтың өраған ұлла, оның ұллағына жа үләйеттіге, үләй берер кейтеттігер бұлай жа, мен өреннім, аны үләға керәрінім. Бұл ұллағына қандығыра ұрбанет, бәді бүкейін үләғалавын дейір, бастан ұчаны кенінің кітті стажировка түрсеніп. Қамнас бұғытынан төлі бүт. Олады бүкір ұрбанникке ме тұқтай барыстақ болындықтар бүкеге үс үй босқол әттенер деп көдігі, ол кене қамнағын бүкеге төлі әмбері. Бүкеге тақсы түгіншіні бүкеге үлі берер кейхі ғыта бұд, оны кене бұла қамнас күнан төлі бүр. Олады үс үй стажировка ағар бүкеге қамнастанар, онтан жа үліға кейдіғіне өсі үс үй. Бүйе кене көмі ұйай. Қамнағын ұларын үлдетінен бүйе ұйайы, жүрбекке түгінші олады прожиточный минимум көмі күдігі тұрапты.
Вот, оларда бу кихи бу тосыйы бартынды этабынан бардагына 300-тен тақса тынча көмөлөр болан тақсар. Бу үлөкө дәүдән иһин, үлөк килбидән иһин дин поддержка бу. Сылы буга арыллан өйү хәҗәре бит. Аха, сылы буга арыллы бит. Антон эссе эти үлөк килбидән генттен эми арыллы бит. Бу кихи үлөлий хәҗәр ду. Бу хлора урбанит бу кихи үлөтигәр чөйдик камнан төлү хәҗәр ду. Хукты дин аны бартын кәтән көрөп. Хә, бу һәм булган икке төтүгәр нахта бугаста кайсыга дианы. Чакырджик авраллах контракти олгына барана тобу тохта биле ыйыллыбыт соругар туттуллукта бехти каяндагына контракт кен оттан бететеринен улат условиялах болор би хатчынын беребит бу кие буллагына эти программатыгар тохт мероприятие барыктан бартын сурулдар олантын бехет болор охта бехет ол отчеттан ихтах. Биги бу көрөчүбүт ыйытпыт эп. Биги жекерген икки олоокпут, икки иккитин аспыт оглордоок. Икки уны сетте хастак оглордоокпут. Мин кыра огобун көрөн олоробун кергеним биржа труда турар. Бияка былырыңгыттан бир да пособие анаммат бирбит официально үлелээх болуктаах диэн. Кергеним чаахынайга үлелир справка бербеттер. Маны ким контроллуруй. Жээбит суук жамутугар олоробут иитимни буолан. Уонна бу социальный көмөгө эми тексибет эбиппит кайдак буолабыты дебиттер. Оттым бу дух социальный фондага бар биле эпидемик дух. Киргенин бир же труда турар деп. Пособияга онна биле бүгүнгүдөн бу эти правила на любого дохода дин училеп те хабар. Уларда үлөлөр кыхта карар үлөлөбө колор буллактарына бу пособияны мат. Эти социальный фондага менлик условия бар. Эти бир же труда турар буллан олунтан хам улапт алтыры ыйын учоттанар. А так буллан уважительный причина он ый буллуктах. Улата алтыгый ол центр занятости который бу поллакта осетет и эби атын уважительный причиналар болукта. Онтон бу ияга буллана тон по уходу олорор ден уважительный причина болар. Ага, улим була бу мандык жоңга обычно биетен тохти бит хлора самозанятай курдук үлелән доход көдер доходне хотя бы бир ый доход көһүннаны яга пособиянынын. Оны ти үле бир жатыгар турар дебит эми оны Ну, холбра, бу джекергенге как раз бар социальный контракт, ип арналдыргар бетер пособна хайстыва били чагына делян бухтон. Ну, кава сыхтыра чеп, олгин токуйданан баран холбра, обычно бияхат социальный контракт, ип арналдыргар елер наха активный дырхэп. Той дыркенлер как раз диял роллор, үстерин толур дейлер диял роллор. Ол он нолоран дя идея бағата кейрер, онын менеджерктан аллар, олгин буланы бу еме токуйдан надаханды направлениянан социальный контракт. Трака бүрүн сөбүн баар кине туура кыйын оңороро болуу истенере болуу да эле туунан эле жактаулы бете хеп хобби кундук андук олонун кине направление суруян бу индивидуальный предприниматель болар гарден эбитер тапатсобна хайствала терних барлыгын контрактлы Обои пытар социальный контракт общественный тюмсүү кирен сөп ду холобур истеннен эбелер общественный тох кибет, на вед биги бревер келер бидер, холора хайбила нюрер киги ип даны, ООО даны, ханык организация болохта. Бу болла именно үлелевет чону бил поддержкалаган болла ди, бу жону үлелир потенциалдарын арьерга, бедерер доход келерин элдергер ден программ. Ол хим болла ан ондук кабарсават. Дорога болурун керген менен иккен пенсионердер бит, бихиха социальный контракт көрүлүн сөп до кассастыргар дери берелери дейбит. Социальный контракт эпидем курдук үлэхит жон, үлэлир кыхта жон, үлэлир потенциалларын арьерга дейн болар. Олхим булана бу манна арутчу биле эдер жон, үлэлир кыхта туспа биле үлэгады кийрен хэптэх, үлэннен биле хайыр арынын хэптэх түрге дейн болар. Эпэти бу, ровно ме пенсиялахтары бу, Арнарга пенсиялах кийхи көмө берилдер дубей жылын арьерга медиана бити пенсиялахтар кыжы интерегилдер бичеп. Социальный контракт үлелебет пенсионерге семейный дохода кыра буллагына көмө бар до. Дейбит эми үлелебет пенсионердерге дейбиттерине. Оттон ти тух бар ти көмө берерге эм бир доходтора көрүлдер. Хеп доходтор нагабыт, олуна пенсиялар кирер, ЕДВ, ЖКУ ден алдыра барда пенсия доходка кисер. Онна буллана оттон проекттерин көрөх ханада. Ага. Уну бу коракка пропискалар кара болдуктарына бу коракка
лаллар до очок, которые на девять. А, ага, ты чего я вопрос перебираю? По манна социальный контракт, я пекудук бие, бюджекерген арыллах тахпыт, бэхэт, сылыбы арыллывыт, контрактор да бюпингет арыллывыт. Олихин буллана бюджекерген бие, ханы социальный контракт бирбит, ылбыт сирер бар болықтах. Олаты була манна бэхэт прописка дем болбатах, бюджекерген хулыру манна прописка да оқ корық колыр боллағына, бие сопровождайдыр бүдгар, арыллыр бүдгар бар боллағына манна меберлен сөп. Кетінші 19 сылақ қантырағының тұхамыд боллақпына 5 сыл болы елік боллағына кергенім бәйжеладың арыярығыр ұлығын сөбді о, әлбі қоғылық малайымушы де керген ұйытабыд. Тұн кергені ұлық ұлбіп боллақтарына білген пока бір бәппет, той түргі бігі бағылақ де керген әлбіқ, олен бұлайына ұлбіт жоңға қос берір, бұндық көңілімет екіп, оның бұлайына түбі әлбіқ ұлы қабағатыр болақты, олен қос-қос бір бәппет. Подсобный қағайыстыва тәрінерге сылғы сүйі қаяндағаны ипі болабы дуа самозанятай бастар дуа бұл социальный контракт ұларғы дебіттер. Самозанятай бұл қағып, конечно. Но бұл манна әбәет көрекхана да подсобный қағайысты тәрілері әбәет сірдіяқ болуқтақтар, участықтақ болуқтақтар, оның тұғаларын учеттоқтарын ады. Оның бұлай некен берілі. Оның бұлайына атын сүргесіне майдан ең олар бол, арендалан олар болалар, олар оның болуқтақ, бәдірі чағына дейлі болуқтарына, сірдіяқ, участықтақ болуқтарына берілі. Оты бұл контракты келбет кеге келін атын программаға келсен сөп тудияны еталдар өте? Холора бу именно контрагнен лаха, холора ети епидем будок специјални програми ларин билдере верилле сулга, олада бири ламбаран ики хилолават. А тоа бу социјални контракт ламбаран тоа ефективно идук, тоа на салџалларин салги се идилара контролланар дуа. Бехет контролланар, ети епидем будок со контрактерин бисел, би питен кентен се бисел би кетен коревит, бики епитен хаван кехер ду, далшуле тер ду ден. Бәбәет кәтәң көрөбіт, білген құлар кәтәң көрөбітінен ұрыт ұлбіт жынныр, үшібәді білі жылар, ұрықтар кенген, баян таян деп күрдік, оны жекергеттеріме бағылдар. Олыс шүйедік білі тұхамбы жынныр болады, бұл қантырақ сұлматын. Бұл қантырақ бігіттен білі 305 түгінші ұлалар, білінген қантырақ сұлматын ұнық, 305 түгінші ұлан барынлар білі толчок дейінді, нөтчілі толчок ұланынлар жағайдан кейін барылар. Атақтарғыр тұралдарғыр төті үйгіз болар болады. Оғы пасуметір тек себеппет кергенменен өлелеқпет білігін ұқытқы лоробын ұтшыға ұлықпын сөбді о. Социальный контракт бәе жылатын тәрінеге. Тұнны ұқыттырға сөппі ұлықтырын өп, бәлір проект үриялылар, ол проекттарын өбәет бәлірін күстерін, бәлірін қықтырын бартын ұчыттықтырын нады. Оның ұланы комиссия кәлін білі көміскүлілер бәлірін проекттарын. Дұрабылырын курсынан жарықтанырғы лыққа сөп дуа. Олғынан барын бәйім алаймушай бол батақпын онлыққа берілілер дуа. Тәжеке ерінде біле. Декергені бәйт алаймушай болықтақ. Доқыттарын әпедім күдіктуқ бар, доқыттарын барын аған тұрамыд берілілер. Атак курсы етіге, конечно, олалар. Онын әпедім күдік чағына желәк, бәлір сердәк, болықтарын онлыққа ұлалар. Социальный контрактын әрді тұхаммыт олғынан баран тейінен олару кәмейгір дұқуыда тейбет, екі олақ соғытық ия оғы сайынлары тұғыр субсидия ұлығын сөп досаңа субсидияны. Оның субсидия барды? Вот эти, бір барын әппедім күдік специальный программын әппеп пығылақ. Бұл манына ол оғытын ақсаны дейін бол баттақ, главный социальный фондаға пособиетін ұлғайджер болғаны. Ұлғайджер болуқтақ, сүйіз бірген, оларда ұлыған кәмейін. Амай ұлғанына. Ол ұнық жынныр, конечно, бұл специальный программа кесектерін өп оғы сайынлар өтігер. Оларда қолыру... Иккен үлілеқтағыны болдақтарын әме ұлықтарын өпте? Үлілеқтарын өп, олымны дұқыттырытты наға бардың көрір болақты. Демобилизациялақ оғыларға тұқ көмі бары еден, әйге управление ғатын өңге? Мобилизованный терапевт, мобилизованный, холбрайтон, бары билелерин күддік, мобилизованный, ағаларға, олардақ боллақтарына, бігі болайын жекергеттері 200 түнші төлюбіт, көмі күрдік. Оның боллағына, түн әте десатқа, ғыджаларғар, бұсқа хаталла, расколаға, тұққа. Лағыдырғы бұс қоғырдыңыр алылар, әтінек көмелер балылар. Марта Георгиевна, бүгін бейіға кәлін ғыджетті абыққар, жабық ғыджетті ғаны социальный
контракт, я блин, ман, что бы я блин, кем болар деньги, эти белерин, джелларин, арнар, кетакайство, интернет, джунга. Но вот это уебга, сулкеринге, арлых, джердин, джекты, або абраллах, уебли, боллагади. Я блин, келен, наш, что я блин, бухаран, бербикер, махтанабын, улягар, ситихилер, вагарабын. Когда короче бит, это биеги бу бири бит, тюмектур тюмегар кепсет як бит, буколун тутар магнайга кунуттен болт брабалларыгар кирер улар йлар тустарынан, олус интрехней болуга батсапкан йтылар гатын гатарын биеги биреме көхүннагане коро йлык бит. Когда короче дарбит биеги бири бит, аспад бириге кепсепепит сага кунгл илдитухунан. Бүгүнде бу бул тал тиеметин салган кепсетиакпит колун тутар магнайга күнүгөр булт брабалларыгар кирер улар йлар тустарынан илжиппетин көрсөйөкөйин. Бүгүн биеге келен олорор Анатолий Семенович Попов Сахар Республикатын айылга карыстабылын министерствебетин булт кайыстыбатын урата карыстанар сердер департаментин салаячытын солбиячытын кытта Анатолий Семенович үтүү күнүнө. Үтүү күн. Эже пиппи курдук бу. А на газы это не видче, но мно уларилар киреллер, бо болт бравлалергар, дело в том, что не кепсети хайн. Тон был болт бравлалергар, болт хаконугар, бо бдяхларга уларилар киретураллар, касылай киретурал якаб, холбура балрин, эмие билле уларилар кирбиттере, хюбе лахтан балрулда, хюбе вирхил лахтан кирбиттере, ите холбура таяқ қабыл тағымыт әрде хағырен бірбіте 15 баланың 15 күнттен әға бұл тағымыт ұхан бірбіте атыржағайын басты күнттен ақсыны бүдердері олар болыла құлғыра. Бірігі көбаққа көбаққа туақтағын күрпасқа әмет туақтағын дейін келбіте онына бірігі ақсанын атшатарға дейін бұл тағын әмет петлинен бултаган кибите. Онун тен, онун тахлай ми улрия туралар брало тиер. Бийл булла анети ми улриялар булары туралар. Бу хлубра суроктар бутиер ити охсор булла. Сүрүнен хаска куска бултаган суроктар бутиер хаска куска бултаган тиер онна туяқтақ кіл бұдығыр. Те, қолыбыра, ұрут беге туяқтақ кілі әтер болаққа күтчатығыны келдірер дейбіз. Қатчықтағыны бұлық болы жоғыр. Тоғыды әтерген біле беге айылға бұд тұмныңыздығыр. Наға ұлқан тұмныңыздығы туяқтақ кілдір біле ұрағыя тақын береннер туық болан береллер. Ордук, ну человек такой уязвимый, да? Уязвимый, бултанга, ордук, эльбах, ну то хромню булон сёп, он беге крутун кичатарети вид. Урод это селох, кра суроктар болларете, хорор бу холбра горный улугар, он без сетини он без синчал тир дире кичих дивтар хеллар балларете. Он тонде беге бо бул бол жого олоргар хубеллака асини хубе бигердин турупт урут бол олини нерсе асини уан бигердин эте бие бол кратик биле хаяпит ну бул чуттар биле туу хитерек эн бул табапиттен дельбети килдерине кратуу хапупт онтон нуча российский бу российский бравланна бу туяқтақ кілбіт қолыбыра бітәйік сұруға тосуіне 19 күнігер дейірі. Бұрайты сүрінден туяқтақтар көл таяқ болуын, құлағыға, тұртасқа, инік болан тақыр. Оны беге болуына біле бұ күтчатығыны келдерер біт бұра олада оларыян қалы. Олық күл ұлған, ақсаны ұлғанды күтчаныр болуына біддері килдерек принцип, иник кичатагынары, ветер туамет чирзбжайны ситуация болланы, карантин үйрүй гентарғаннаны, иник
тухтағандыры. Болжауын күтчатан бейді қатчықтыры. Да, қатчықтыры. Олықты бобан бейі құнысы. Әветер түгін болжауын күтчатыр құнысы. Ол оны бейге бұл аналлах российский, бұл уполномочный министерство, Министерство природных ресурсов и экологии Российской Федерации түгін күмілетен барамыд. Согласованиетін ағам баран тух келдерек тәқ бет. Оны білінде, онынғы бейеқі тұқпыз тұқ, основания өт, бейе күлбі дақсана ғылай әлбәнер тұғы көрдірір, тұғы үшігей білген, қырлан әлбәнер, ол көрді көлігін әлбәбітінен бейеқі тұқпыз әме, қуатау үлімейпіз әме ұлатан ерді. Олығын білген, онынғы күтчатар тұқпыз тұқ Білін бол жоққа, әйіл бұл екі түгінші сүрбөй-сүрбөй бұл тағыңы ұжы өні керекті. Бұл құлғыры таяққа балайының 15 күніптен 90-ні 10 күнер дері күрдік болар. Құлағайға, тұртасқа бұл 6-ні басты күніптен 90-ні 10 күнер дері дері күрдік. Олады бол жоқ, бұл күтші абад. Күтчават. Онтон күскі бұл тұқ тағымы пұлланы. Бұл хасқы, атыр күскі, онна хасқы бұл тағымы тұр. Урут, бұл ұрыққы тұғынан, бірауланнан беге тұғы сұруғы аңардыр бір аптаға депет. Қамсатар бір аптақ бұд. Бұл апреллионны бұл хасқы сұруқтар бағылар, ол иінен маңық ингер, кенгер маңық көрім берек күлімсіп, бұл күл білей тұғы миграцияда қайдан барырты нен ұшоттанын тұрын, айылға тұрғыттан көрін тұрын. Оны қолғыра ұрыт құты ұлыстарға үрінен, құты ұлыстарға қастырыр де келерді. Құстыра олы қойыт келерді. Үксін білей маставай келәйінлері. Олығын бейі қасқа ден тұспа, қолғыра үш күні тұспа қойтытан тұрырын бері әтші бұл. Білін оны тұқауыт көлі бап болы, тұқ непрерывный срок тен болыр болы, 10 күн. Олығын де барларығар қотулары, үнінерей барларын 10-чы күнінен қолбан тұқ тұрыр болы бұл. Бұл жоқ тұрын. Аны тұран, бұлырың аты, әлірі алтын бұл әмеді. Түсіз. Әттің әттіс бір кәсті бұл бұрауылыты келбеті, ол керегіттен сөт өқ тен келбеті. Үңірір күскі, пацадной, өқ тен әттен қойын, пацадная манна ұтқа ден болар болады. Бұл атыр күгі бұл тағыңы. Ол күгінен үңірір ұғыр күстен болады. Үңірір күгінен бұл тағыңы 30 күн. Ден тұрылар, 30 күнттен күтші оқтақ. Ану бұлда бігеге ұрыт құты ұлыс қаттан әлбәғі бұлтылар деп олы. Құз шөйдік келері де. Олейін 30 күні бұл соғыруыңы оны елін әрі ұлыстарға тұрылар деп. Құтылар оны кесіпеттер де. Білген республика өрден барытынан керер болды. Ол бұрабылы аңа требованиетінен сұрок регионға бартығыр тұрықтақ, пацанной қолғыра, күхінен бұл тағыңы. Құту бұл кейін ұлыстырден арқсағына оқты? Да, арқсағына оқ болар болды, оны бір сұрогынан. Оны білген ол түгі жүлі әйінде бара тұрыр, қанық кемге тұрыр өте ол ұтыт көмейтін қолғыра. Андыны әме қолғыра бар, ұрыт беге әме тұқтыр әдебет, андыға бұл тағыны біле арарар әдебет, бұл ұсқа батча ұлыс, маңында маңында тұсыз басырып тұр әдебет, андыға айдақ келер әттен көрін тұрын, білең бұл аны әме бұл республика бар тұр бір сұрып тұрын болынады. Андыға? Оны білең ол қанды Білін научный тәрліттелер біте, ұлыс айттан советы пағақоты ең бағылар, олардың тұқтары бұл бұл бұл, әкелері бұл бұл бұл. Олары ұчоттан көрін тұрамыд, совет пағақоты приправительстві республики, пағақоты еқонші қазайстві приправительстві республики сағай көте ең бар. Сөбе тұқ мұннақ орган, ол оны білін бітеген оны көрін барамыд.
оттон бигерге тигүү кетипбиз. Ото ти бухолон кахан биллеге ити болжоктор. Онтон бу болжоктор бу тух инине булуктактыр. Аскы бул инине барта кирихтеде. Билин тон бу олуню игер турген кити тухтардын жүлэхмитен орусуп турганник. То проект примерно уже бар примерно да. Оны то жүлэхэн каян барам. Урут холвора нук норма хогате, барата хо они биги бевит эмир республиканская тухпутнан, акпутнан үс киттен эрбак булгактахтин килдер бипет, онтан оны эмие биле федеральныйга хепти эспет утарар диан онту гаутан эмие көтүрө хеджи бипет, оны булрин холвора билбетете төхө бар кихи бир кухнан бултур курду болан тахвута, байылгаттан булгана икки киттен эрбак булгактахтин. Бир куска икки. Да, бир уяр куска икки кихи булгактахтин. Он на тон хлубра хаска бултаган бу тухтан дурдаттан эр бултаган көңүлөнөр из укрытиеде. Ото урут? Урукаттан тон ту хаска бултаган. То есть каман керен бултаган көңүлөнмөс. Эте ону те хлубра те жондор саалак биле каама жылдарын ийин көрүн инспекторге тутулуу түбелтилер ийин баалдар те. Ону билим боллагана хлубра 300 метрени кулура кус кулура районный кус көрдүргер 300 метрени таксиякын хеп даттан онтон тух каас боллагана ми районный каагы көрдүргер 500 метрден турдаттан таксын каагы кынсы Тахамай рапыта чудукда буттан 500 метрэ рады хуктахын. Салах. Ага, салах. Бахыр бут куспынылар бар. Бахыр бут куху. Көрдүйбін деген. Көрдүйбін деген. Эсэр. Ахан Атоли Семенович, ото жабу, мусустар маңнайгы күніттен аны көңіл бері ағытти. Эти бултка. Ол онына мете... Араз биле договордор жоннор түгерселлерди араз үлелерге бу очараттын очараты тумнаннар ыларга көңүлү. Ити ати тун тухти хуви ити тухтен тун ит качактанар туяктах кылга эге бултаңы көңүлү таргатаңы ити тух интернет тип кылак ити мусустар басты күнүттен биги көңүлү берене алабы биги заявкалабыт. Заявкаларыла. Тух серебейге, жеребьевкага. Генератором случайных чисел жеребьевка ұрықтақпыт. Хылайын бұл уже үсігін ұрдығыт. Хүрбе хылға бастығы болды. Онтон хүрбе бірге болды, хүрбе кеге болды. Оны бұл бұл әменді қомиябыт. Теха қонға үш тух нема бар көңілетің әтәхінден. Ол кирбидиттен неге те херебейге демид, беге мусустар басты күніттен 5-ын 30 күнердері через портал госуслуг республики Саха Якутия ылауыт ете. Е-Якутияна. Е-Якутияна заявкалары. Оны то олақ интернеті кайбаппын, компьютері кайбаппын дир жоннор, біле туғығын госуслуг аккаунын оқ адамат жоннор, бәлірі хаттығы кәлендер инспекцияға заявлене беріқтірін сөр. Оны күттауынде. Оны оттан, ете бір нематын ете әтінде, ете жоннор договор түгерселілерден. Ете ола үхіс нема, ете ола ана отут бірғыны беге, ете туяқтақ кылар бұд отут бірғынын, осай бұлтанар селдерге туқа күлі қарыстағынға, әлбетәғынға, үлілі әбіт жоңға ошарата хоқ үлгөтінің пірәтке беретін нема. Ити неманнан түңетерге күттарға бұлчыттар бұл 90-ню үйгі тұқ 90-ню үй ұстата, онына бұл олын-ню үй ұстата доғыр түверселдір. Кімнің түверселдір? Беге тұқтар бұтын күтірі. Орионнағы инспекциялар бұтын, комитеттар бұтын күтірі.
киннер бу тосуню хюрбе алтык нью дери заявка бирих тэхтер эте. Оны бихиге билдери тахарупыт заявка хумио бүттен. Онна бу заявка хумиян бараннар. Бу таким эрдиде тосуню отверси бұл отсеп кем тон кырдык койдан олын нюга отверсер, договор отверсер, онна үлелир. Үлелері ден ол сөрілінен тон кылы ахатағын үлеті. Кылға кормушкан орағын Саланестрон ұрылы, беташный қорым ұрылылар. Онына учетны үлі күттағын. Күлі ақсанын ағырғы. Онына доғыр түхерсен барынлар. Инспектор кәлін үлілерін бартының ғорбыттырын ақ ұрыр. Ақ ұрын барын ол үлгітіней күмілі берәңе документтері белемдер. Олында барты балылақ, балының системы түхі үліні оңыр бұқыттан, олындың тұлықтақ түхі түліқті кесе қын сөбін. Тойтырген қачықтыңыр күлгіт ақсаны түн білдер, түхі бар әлбірке қоқ қачықтақ, олығын онны әлбәқ кейі болағына конкурс болыр. Онны мебәді тұрсын? Да, конкурсқа онны балының комиссия көрір, балының түхі балылағы ден, оны қаны күлгі біле заявленеті берпті ден, оның көрінлер ол кенеқі берілдер қолға. Тобурсу тоқ күдәді қа кем әлбәқ балылақ ол тексені? Да, әлбәқ балылақ. Тон, хама әлбәқ балылар қолғыра бе, ете не маған мейт оқ, ажырға күлдір кетірі осуға әңгіл өләйбін, жонға ден қиыр ете әға оны бір өне. Бұлтағы жонға ден бар, кенерге хама ұлыққан бейін балылар керелдір. Ете қолғыра бұлыққа хама ұлыққан құрымнен оралар бұл кенер ете ә бірі. Оны ете бұл ағатағыңға ұлыққан өлінің орбы ете қолғыра кормовой площадкалары. Кормовой площадка ете хамай қолғыра күлгірдік шөйдік барыр. Күлгілер барта ғайылдар, туяқта күлттан тие, маска түргер тие бары ол площадка туғанан ағайылдар. Оны үлеті әлбәқ болы. Әлбәқ сыраны қайыр, үлі біреме барыр, бензин барыр. Олығын әме бағалы ұлаққан қолғыра. Кормовой площадкаларға. Атақ аттарға атын үлелері бартымын қолба, оны орда әме бағалы әлбен сөп болады. Кесен әп. Кесен әп. Оныттан Илдар қам туғынан порушениетінің бейі туғы келдіріп бейді. Бағарға үліға ойыр бағарын ұмырағыңы күттіпі доброволистарға әме ете күттарға ден туық әме келдіру. Бәліне системанын әме кейсенір түхі өр үліләбеттерінен, онына бағылары ағылын онын әме күтталар құлылы. Оны күгілі тұн біле, оны біле туаққы түбеспек күгілері бұй хау жұнлар әме кейсектірін сөп. Біле куған туаққа, гаджан, оқтан туақтағы к Сөп, аға. Антон Семенович, бұл көрәшілер бұл тұйтанер әлдер. Дұра боларым, техниканан таяғы бұл тұр көңілленер до. Тоқсынюға дылы саты бұл табаққым бұл дебіттер. Ол бұл бұра болатынан техниканан бұл тұр көңілленмет. Оны хим бір тұн бұл бұл хоком, конечно, бұл жоғын нек боларға тиер. Тоқсынюға дейірі, но қайдақтығы мүтін еген техниканы туғанан бұлттағын бауылақ нема керір. Техниканы именно бұл туғ науышына немаға туғаны қойып әбетер туғ күлдар ақсанларын регулирования ден. Туғ ажырға күлдар ең бұлттағынға ден туғаны қойып. Қазындағаны серге дұрды тұттуық бұн сөп дұа. Қолы бұр көл барыды бір кәміне сайбат? Оны дұрды тұттығы дұрды тұттағыңа қачақ қоқ, оны бұл жүт бәйті білдір, тұттығы бар дұрды тұттуын сөп. Дұрға боларым, бүлі-бүліқтіргі тұғы қағы әрді көңілленмеді. Қаз маршрута оларыян қаз әлбәқ ағыр болы бүлі. Онтон ете әппетін күрдік, етіннек де бейі сақауыт сере нек туықтақ. Ұратылақ күлдір бұт әрді келін масылай туға көті өнерген әрдейін баран қалылар, қайылар. Ол оны бейі ұчыттан бұт оның арарылар ұпытте. Оны білген, емін ұнтуға бұт көйін қатамақ болды. Бұл қасқа ең тұспа туық
болжоң интрурупну себете болла. Он туга вот хатамат пола эти котуларга нук онрупут хатамат полан эти тептрю бартен бир сурок на онру болувут. Он оттан эти итине эти бу хакахирин бу айлгатын учотта хэнга болжоң турутура хэнга бири үлени гитахжавут бу Министерство природных ресурсов и экологии Российской Федерации, а нынешний варта гектах, олин биол министерство некоторые улени гитахинчавут. Он утон бар, ну тон, хана эрена хану то кенни учет тохтахтар бие этилер бид. Нарис сана сас куска илдес лджар тоа кангул лабеттери, эхе элбе битинен дивитер. Тон эхе тух булка ханык булка кунгуллях эттен емула. Куска хулура кунгуллях буллахына, эн куска, онна маска түргер хулура ха сами маска түргер булкту кунгулленер. Нарезной са олох кунгуллеметне, кюхмитюрер хулура маска түргер нарезной дартан тух бесталталары калибр кунгулленер, эти тозапка калибра. Он тон хлора куска кунгулях плохно, ну садам мат. Он тон эхэга была на хаске гиден биеми кунгулю веревит. Огнам баран кини биле хачактанар кил бу туга кунгуля гаях булонсе. Он тон хлора эти куттал юнюскай тагне биеги эхэга эхэ ту бара куттал юнюскай тагне биеги тургенник решение тахаравит, он на кунгуль берет на регулирование численности. Ага, это любая тахтарина. Ага, он на уже на нарезной салах, он на кин был тут до барет хаяха. А это урегулирование эреденга кунгуля на ручках. Ага, он на газ, хо любительская ми вар, газ к был тага не хага, только на билет ух была. Кунгуля билет ух барларгар тиксимени ми хачахтанар был. Себа. Дураболорун дурдаян кайдах болохтагы сеханке аглар до махтал девитер сеханке. Сеханке аглын хеп хлора дурда хайдах болуктага вандык хлора олох мани бигерделли бит тух хух требование хух. Болон сеп булади. Болон сеп. Ага. Бу Джонсон атын сургерсеп. Тухтан сылтан дурдатын 500 метрэрэ ихинен салах сылджи кирде бу олох өйдөм мөттенити. Эмие көрөтчү бит бэдин санатын оттон сургер булади. Дура болур мен оскула верен робун бем сабынан илже сылжан бултатарым көңүллөг дуа дебиттер. Онтон ти тух 500 метр 300 метр ден ити тон тухтан килбите биле күнжик тухтар инспектордер жондору тутар тухтара таксыбыта. Хаске кемге били салах. Только дик били кускунларги нен барихна, тиихна до вола. Хоро бахар бит куху, ане иларгарен сана нетан лихна до вола. Олин оно хинжано тупут тюэлтелер хин эльбэда. Ван хакер ер бо ватах. Бо Россиер нен мен тюэлтелер эльбэнер эльбэх тух кирен ити ман тух бутчукка тух бирихна до ям вола. Возможность тун лыхтах было, кине. Ол подранага, ол рабар бит куху, онно тахыдан халы ухтах было. Олин, ол ону чоттан бу, ну, тун онно экспертный тух бар, комиссия бар, Минприроды России, ол онно кинер токуренер не бардахтыра де. 300, онно 500. Ага, бу еще байты бар. Дыра болырын электромонок булка көңілләмет ден тоғыс рүйбаттары. Мағығыңа атылатчылар сұрақ білбеддір жон алғас ылан кәбеген штрафқа тек сияқтырын сөпте біттір. Төте құлбыра, білі, бұл бұралы тәр құрылы әдерді. Электромонок көңілләмет ден, электронный манны устройства. Сәреті үлеті тоғы бар баты дейін әтелдері біз? Сәреті үлетін күрутын әтебет, күрутын бәвет публикациялар бұтыр дағаны, бұ мандық бұ интервьюларға дағаны күрутын әтебет, бұ электромоны күңілләмәктен, оны то жонлар тұтылалар дағаны, то білелілер бұл, жон бары әлбәк кей тұтылылар. Оны бұ мағығыңа тоғы атланар еден болдағаны әте, были оборотка бабуллар товардар ден эти туспа законодательство на тухтанар было. Она ну какие бета? Да, он на какие бета? Она туран
эти электромоногум было она культурно-просветительских, научных целях, целях регулирования хлора бултурга, кемелегер хлора. Бар мин фотоохота на жертвенных хмарам, кылы били ингрэнгаровын фотоохота на жертвенных хмарам. Бар он кутут тарган. Да, он кутут тарган был на хлора. А так, эти туга санкции-то кухамбай, хлора туханарга, тухтен запрещенный способ охоты деньги кисер. И ты была она тухор, 1.2 статьи 837 Кодекса административных правонарушений гекирер, и ты тухор. Бултур брава, биртени кихлгадеры бұлдар кавар. Аны те суд, мировой суд каварын, те бұл брала, туға бұлтур брава бұлынағына, туға Росгвардиялы, қолыра бұл охот билеті бұлды бұлана кене сатын көңілеме бұлдық тақтен. Кәлін аннулируіне орылыр сатын кене. Ол сатын, аны сатын кене аннулируі дақтырын, но стаға бартағаныптан ағылыр. Аны требовіне келбеде, туға Кинилер бұғар қайықтырын сөп берелдер, көңілдерен бұгесе бұдер бұжанлар кәлінер бұлтулдар, енден көңілің берін кенлер бұлтадалар, бәлірін бұлтуршеддерер, онынтон офсай бұлтаны тірген, оны кемді қайыр қачық тірген оқ, қандық бар бұлтшыт, оқыт білеттен бұлтшыт болады, онында кәлін бұлтур бұратты. Әлбәдіқтерінен мейтіндік бәді туға ұлақан ұты процесс болады, құл кенігеттен тақсың үндіңді бәді? Ұлақан процесс ұрыт, әйті мұрды туаққа, туаққа ұлсайның мұрды туаққа керек жар. Российская Федерация құл кенігеттер? Сақайырын болатақ. Российская Федерация кенігер, онына үсі международный доғордарынан бігергетелден тұрғыды. Международный билет ух кыхыл книги адиқы. Он эти то бир туға ден международный туға туғтан тағысты, но билейін Российская Федерация кенгер хүйджер. Ананы ол тағарарға хүлді альбе хүлі орғаннады. Аға, сөпті Анатолий Семенович бүгін кәлен бейхі ғылды табық кірмақтан абын. Өсті дағаны бұл мантан саас өстің ұрықпыт бұғы ғымаққаған кәлер, анығыз күбереге көрсе ұққа дере.